Guys, ada kabar baik kali ini, baik atau buruk yang menurut kalian terserah. Nah, kali ini nggak ada yang namanya banyak subscriber. Mulai besok aku bakal buat video panjang Minecraft ya, Minecraft. Aku nggak tuli lagi, alah apa pokoknya. Nah, nanti aku udah mulai pembukaan aku sendiri ya, jadi jangan cek kalau jelek. Ya udah, dadah.